Korintu masa lian 5 a neu 5na ah a gamtat hoih ngiat lo, a kikhel nuam lo pa kha in ni tawm ni ciangin hotkhiatna ngah ding, ahi zongin a pumpi Satan khut sungah ki-ap ci ven. A langkhat lampang pan lah en lehang, Korintu masa lian 6 a neu 8 panin ah 11 le Galati a lian 5 a neu 19 pan 21 en lehang, tua banga gamtat hoih lote Pasian ukna gam sungah lut thei lo ding ci zel ven. Hihte gel a koici bang hi ding hiam? Dotna hoih mahmah khat hi. In dotna sau peuhmah in ah a tom thei zaw dih ding a kong lep hi in ah, a dotnop taktak pen bang hiam cih leh, gamtat hoih lote Pasian ukna gam sung lut thei lo ding ci napi, hih tengah gamtat hoih pa lah a kha in gupna ngah ding, a pumpi Satan khut sungah kisia ding ci zel ven, a koici dan hi ding hiam cih dotna hi. Hih dotna i dawn nadingin ah a masa penpen in i phawk ding bang hiam cih leh, Jesu Khazih um a piangthak sitsette ahih vua leh gupna tankik nimnum cih bang om lo hi. Bang hang hiam cih leh gupna pen mihing sep hi lo a, Pasian sep hi in, a panpa in a tawp dong ong tung ding hi, ong tun ding hi. Ei thalawh hi leh tan thei mah ding hang a, ei thalawh hi lo ahih manin ah a ngahte adingin tan ding cih bang om lo hi. Hih Korintu masa lian 5na en lehang, mi khat a pa zi kik tawh mawh in ah, a mawh, tua bang a mawh pen mi in zong thei in, pawlpi in zong thei in, ahi zongin ah pawlpi sung pan kihawlkhiatna cih bang zong bangmah om lo in, ki-angtanpih zawsop uh hi. Tua pen Paul in ah ama omna mun panin Kha Siangtho hilhna tawh thei ahih manin ah, a bangci zezen a, thu um lote lak nangawn ah om lo, hih thu um lote lakah om, ahi zongin bangci angtanpih zezen na hi uh hiam ci-in ah, tua teng a cih khit teh, tua banga a pa zi kik tawh a mawhpa pen a pumpi, a leitung nuntakna ci mai ni, Satan khut sungah ap ci hi, kisia ding cihna hi. Ahi zongin a kha ahih leh ni tawp ni ciang hotkhiatna ngah ding ci-in ah tua bangin ah ong gen hi. Tua hi in tua teng a pa lian ahih leh, piangthak napi Pasian deihna banga nungta lo hi leh kilawm hi. A kha in gupkhiatna ngah ding a, ahi zong a pumpi ahih leh Pasian thukhenna thuakin Satan khut sungah ki-ap, pumpi si ding maw, bang hiam khat tuak ding cih khat hi leh kilawm hi. In, Korintu masa a lian 6 a neu 8 panin ah 11 le Galatia lian 5 a neu 19 pan 21te en lehang, tua banga gamtat hoih lote vantung Pasian kumpi gam lut thei lo ding ci mah hi. Ong sim ding hi. Korintu masa a lian 6 a neu 8na pan ong sim ding hi. Na tua ci uh cih thadah sanggam khat le khat ahi lopi-in kibawlin na neihsa uh na kilaksak tazen uh hi. Mi thuman lote in Pasian kumpi gam luah thei lo ding ahih lam thei lo na hi uh hiam? Mite khemsa in om kei un. Numei pasal mawhna a bawlte, milim a biate, angkawmte, pasal le pasal a mawhte, numei le numei a mawhte, gutate, a huaihamte, zukhamte, mi a gensiate, mi neihsa a sutte in Pasian kumpi gam a luah kei ding uh hi. Nidang lai-in note pawlkhat tua bang mi na hi uh a, ahi zongin tu-in Pasian in hong sawp siangin hong siansuah zo a, Topa Jesu min le i Pasian Kha hangin dik hong tangsak zo hi, ci hi. Tua gamtat hoih lo a lawh deuhdeuh, a lawh deudeuhte pen nidanga i gamtat dan hi. Pasian i theih ma, i pianthak ma a i gamtat dan hi, a ci ahi hi. Ahi zong tun piangthak khinta na hih manun Jesu min le i Pasian Kha hangin dik hong kitangsak a, hong kisawp siangsak khin zo ta hi, ci hi. Roma a lian 4na ah Jesu dikna hong kipia, hong kitangsak khin zo ta hi, ci-in ah tua danin ah na na gen hi. Tua hi in, piangthak i hih nak leh mawh thei nawn lo, mawh ngiat nawn lo cih hi om lo hi Lai Siangtho sungah. Ahi zong piangthak i hih nak leh Jesu dikna hong kipia a, Jesu siangthona hong kipia hi. Tua ciangin ah Pasian in ah i mawhnate hong sawp siangsak in ah Topa Jesu min le i Pasian Kha hangin dik hong tangsak khin hi. Tua ahih manin ah dena i simsukte pen thu um te a genna hi lo a, thu um lote a genna hi. Thu um lote tua ci tua ci uh hi. Pasian kumpi gam lut kha lo ding, luah kha lo ding uh hi. Ei zong nidang lai-in i tua ci hi. Ahi zong i pianthak khit ciangin ah Pasian in dik hong tangsak khin hi. Jesu siangthona hong pia khin ta hi. Dik ngah khin, dik tang khin i hih manin ah tuate i hi nawn kei hi ci a hong gen ahi hi. Galatia lian 5-na ah zong tua dan mah hi. I nunlui le i nunna thak, pianthak ma le pianthak khit hong gen hi a, ci le sa deihna, ci le sa gamtatna le kha deihna, kha gah hong genkakna ah tua bangin ah kimu thei hi. Tua hi in a tomin i ci gen kik lehang, piangthak lote gamtatna, dena a neu 11-na ah, nidang lai-in note pawlkhat tua bang mi na hi uh hi, ahih kei leh tua bangin na gamta uh hi, tua bangin na gamta niloh uh hi. Habitual action zong a gen ahi hi. Habitual action cih ciang nisima mawhna sungah kibual den in nuamsa in ah tua banga om tawntungna a gen hi. Galatia lian 5-na ah zong tua dan mah hong gen hi. Nidangin na tua ci gamtat uh hi. Thu um lote i cih ahih leh tua bangin ah gamta niloh uh hi. Amau i gamtatna, amau nuntakna lifestyle dan khat hi. Note na hi uh leh na tua ci lo in ah sawpsiangna a ngah, Kha Siangtho a ngah, kha gah a gah dingte na hi uh hi ci-in ah hong hilhnate kimu thei hi. Tua hi in a tomin en kik pak lehang, hihte in ah thu um lote a gen hi a, thu um lote ahih vua leh Pasian kumpi gam luah kha lo, lut kha lo ding uh hi. Thu umte ahi i hih leh ei hoihna, ei phatna hang hi peuhmah loin Jesu hangin hehpihna tawh upna, hehpihna hangin upna tawh gupna i ngah a, Jesu hangin siangthosakna i ngah a, Jesu hangin ah dik hong kitangsak hi. Pasian in hong et ciangin ah a Tapa Jesu mu ahih manin ah a Tapa Jesu siangthona ei a hong tangsak a, hong suah a, a Tapa dikna ei dikna hong suah ahi hi. Ei hoih man, ei phat man hi lo hi. Jesu Khazih hangin midik a tang, midik a suakte i hi hi. Tua ahih manin ah ei a dingin mawhpaihna, mawhsak thukhenna cihte om nawn lo ding a, i ginat lohna tampi a om hangin ah Jesu hangin hehpihna tawh upna, hehpihna hangin upna tawh gupna i ngah ding hi cih tua tawh kidawng hi ni. Topa'n mimal khat ciat tan min thupha piaksak ta hen.